Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Iqnan-aq, aqdui yadzaw kof-anr dzaw ma de. Aqbur aqli deuq-or, arbar heu-anr hawsher. Tsawrhaq heudeuq aqjeq janrluf-eu nga. Nawmaf lawr heudeuq lof-aer nir ghaq haw-euq ma laq. Aqjeq garkawv aqgeu yaq-anr aqjox janrluf nga laer aer-eu garkawv nya laer saqlaqma tiqpov gui maeq ma de. Nymr par narhaq taq-awq. Gartanr paryamq keuvlar shaw-iq mae. Pukaq-anr tsawrhaq tiq teur uiqlar mae. Aqbur deuq bawqtsanq tov-awr garnyae nyae luf-ur. Aqli deuq-aq tanq diq diq-aer tsawq ma. Laftav pu-anr canq tiv ler ma. Hawqtanq tiq yav badzaq ma. Laqkhaq caerlar nya-ir. Aqjeq janrnya aer lawr nya aqbur aqli deuq-or. Zaq heudeuq canq tiv zawr byawqlar par nga lawq lar. Saqlaqma tiqpov par gui haw maeqnaeq ma de. Gartanr paryamq keuvlar shaw-iq mae. Pukaq-anr tsawrhaq tiq teur uiqlar mae. Aqbur deuq bawqtsanq tov-awr garnyae nyae luf-ur. Aqli deuq-aq tanq diq diq-aer tsawq ma. Laftav pu-anr canq tiv ler ma. Hawqtanq tiq yav badzaq ma. Laqkhaq caerlar nya-ir. Iqnan aqduimaf yadzaw sanqbof armawr-aq, tav yawhuiq mawr, tav yawnyir mawr, ta yawhuiq mawr, ta yawnyir mawr, terghanr tsaev pyeuf mae. Sanqbof armawr heudeuq-anr aqjox lof-aer zmq nga laer aqduimaf maeqhu paw dzawgeuf ma. Khoermirnae iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, laftav pu-anr canq tiv ler ma laer mae. Dawq uqdzan-aq, laftav laer mae. Sanqbof armawr heugar tiq hmq sar tiq hmq aqduimaf dzawka ma. Laftav pu-anr canq tiv ler ma. Laftav, tav, ta, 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 tav, laftav, laftav pu-anr canq tiv ler ma. Banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof armawr deuq guiqdzaq ma. Saqlaqma tiqpov gui maeq ma de, yawmuiq par narhaq taq-awq. Laftav, tav, ta, ta, a, ta, tav, laftav, i, ti, tiv. Nymrpov banqkeuv yawbae keuv-anr jeqhu guiqdzaq ma, yawmuiq par saqlaqma narhaq gui caw lawr. Laftav, tav, ta, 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 tav, laftav. Nymrpov banqkeuv yawhmq yawpar guiqdzaq ma, narhaq paw gui caw lawr. A, ta, tav, laftav, i, ti, tiv, tiv, ti, i, laftav, tav, ta, a. Aqbur aqli deuq yawqha yawqha par guiqdzaq haw-awq. Iqnan yadzaw dawqcaev uqdzan yawnyir hmq tiq hmq-aq, hawqtanq tiq yav badzaq ma laer mae. Dawq uqdzan-aq tiq laer mae. Ta heumawr aqjox bofdzan nga laer tiqkawv lof-aer par guiqdzaq ma. Hawqtanq tiq yav badzaq ma. Tiq, ti, ta, ta, ti, tiq. Hawqtanq tiq yav badzaq ma. Banqkeuv lafkhoer anr sanqbof armawr deuq khawf tiqkawv lof-aer par guiqdzaq ma. Tiq, ti, ta, i, ti, tiq, tiqtiv, aer, tae, taeq, tiqtaeq. Maqkeuv yawbae keuv-anr jeqhu tiqpov par guidzawq ma. Aqbur aqli deuq saqlaqma nar-eu guicaw lawq. Tiq, ti, ta, ta, ti, tiq. Maqkeuv yawhuiq keuv-anr par guidzawq ma. Nar-eu paw par guicaw lawq. I, ti, tiq, tiqtiv, aer, tae, taeq, tiqtaeq, tiqtaeq, taeq, tae, aer, tiqtiv, tiq, ti, i. Nymr paw aqbur aqli deuq yawqha guidzawq-awq. Iqnan ya dzaw-eu dawq gardanr-aq, anr laer aer-eu dawq heudawq mae. Anr laer aer hawsher. Anr. Garkawv heudeuq lawnmr-aq, dzawzaq deuq yageu garkawv pyeuf mae. Khoermirnae, aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni tiqpov gui-awr sher. Nymr pov-aq, tersar yawlawv lawv laer guidov guidov-aer gui-awr sher. Nymr pav saqlaqma nae tiqkawv lof gui haw ma. Taevma awq nga laer aqma aer mae. Taevma laqlar-awq laer armaer-anr aer-ir-awq. Taevma laqlar-awq laer arlaeq-anr taq aer-ir. Aqbur aqli nawmaf taef-aer tiqpov par gui haw-awq. Nymr pov aqduimaf sanqbof bof dzaw ma. Sanqbof bof dzaw gharduq, arma pawjav-eu sanqbof armawr hawr-eu, arcar pawjav-eu sanqbof armawr durler nar-aer, arkawv sheu tawq-awq. Tersar khawf guidov guidov-aer sheu tawq-awq. Sheu tawq aqjir nar-aer saqlaqma nae sheu tawq lof durler nga lor laer tiqpov paw pov ma. Nymr pov-aq, sanqbof armawr, iqnan ya dzaw sanqbof armawr deuq bof dzaw ma. Aqbur aqli deuq sanqbof sanqdur yawmuir par nyaef taeq taq-awr saqlaqma bof lof-aer nar-eu pawnae bof caw-awq. Tav yawhuiq mawr nar-aer haeqlof bof mae. Tav yawnyir mawr nar heulof bof mae. Taevma nar heulof bof mae. Lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq khawf ghawqmya pov bofdzaw guidzaw-awq. Taevma, tawvma, taqtaeq, tiqmawr. Nymr pov-aq, arcar paw jav-eu tav laer-eu sanqbof armawr heu hawr-eu, armar paw jav-eu arbof deuq tiqgar yurgawv-awr bofdzaw-awq. Tersar khof aqjox-aer dovlar nya laer guidov guidov-aer bofdzaw-awq. Maeqhu paw tiq hmq nar-aq, lafov paw biftaq-euq ma, la, ta nae-aer ngaq ter ciq ter yurgawv-awr banqkeuv lafkhoer bof-anr-awq. Tersar aqjox gui nya laer khawf guidov guidov-aer bof-awq. Maeqhu paw tiq hmq nar-aq, lafov paw boftaq-euq dawqtsuif-anr gardov yaf-euq dawqdeuq bof-anr-awq. Gardzer paw boftaq-euq tsaqler-eu bof-anr yur-anr bof-anr-awq. Dawq aqdeuq bof-anr aqjir nar, saqlaqma naeq-aer tiqkawv lof-aer par haw khof ma. Lawtaw taeqlar nga. Lar-awq tawr laer aqma aer mae. Arlawr taq tae-ir. Arlawq aer-eu, aq'iq laqlar jer. Taq taeq law laer aqda aer-a. Marmiq awqlar ngaq laer miqma aer-a. Nymr pov-aq, uqshoe aqduimaf nae guidzeur yaf-euq saqlaq yagui garkawv heugar tiqpov par gui-awr nae arsaq saq ma. Gartanr paryamq keuvlar shaw-iq mae. Pukaq-anr tsawrhaq tiq teur uiqlar mae. Aqbur deuq bawqtsanq tuv-awr garnyae nyae luf-ur. Aqli deuq-aq tanqdiq diq-aer tsawq ma. Laftav pu-anr canq tiv ler ma. Hawqtanq tiq yav badzaq ma. Laqkhaq caer lar nya-ir. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.